Barat panas amat ya. Makan tiap hari ikan mulu, bosan ya. Ya namanya tinggal di lautan begini. Tiap hari kita cuma nelayan doang. Mbak, di depan dulu kali ada nuansa yang bagus. Buset, ini gua baru kemari lagi nih ke Pertamina. Begitu bedanya ini Pertamina, gua baru kemari lagi. Begitu sepi lagi, dulu mah rame perasaan. Mau nyari cewek lah, kali di sini ada cewek. Bosan udah, udah. Rasa. Udah asar lagi. Banyak. Coba lihat ah, gua lagi di Pertamina. Gua mau mandi dulu, coba dulu lah. Tetep aja gua kemana ke sini. Cewek kagak ada sini. Daripada gue iseng lah, mending gua main air lah. Kapan itu? Mayan! Mayan! Asar udah. Makan kemukaraan. Ini ya. Ngomong-ngomong ikan itu belum panen belum dari pagi. Panen ikan dulu ya. Ngomong panen gua kemana ini ya? Masa gua taruh di mari nih? Wah, ada yang ngambil depan gua. Gimana gua dapet duit, Bang? Ini. Ini gua cari dulu depan. Mayat! Ibu gua mau kemana nih? Tolong nih, Mayat, tolong! Tolong! Bang, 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 bang! Bang, bang, Ya, ada apa? Si bang, bingung bang. Ya, ada apa? Bingung kita. Kenapa? Ada. Gimana? Ada apaan lu ngomong, kalau ngomong lu yang bener. Lu kalau ngomong lu kalau ngomong yang bener dulu. Emang ada apa? Ada mayat bang. Gimana? Lu sono bang, buset kita bingung. Bakal lu bang. Eh, coba, ayo sono dah. Ayo coba sono dah. Ayo dah sono. Tuh, tuh, tuh. Tuh. Masya Allah. Tuh, ayo coba. Aduh, berat lagi mayatnya. Bang, dibenarkan mayat bang. Ah, ini bang ya. Gua sadar bang. Kenapa bang bisa? Lu kaget. Kamu bisa kaget di mari lu. Hah? Lu siapa tau? Diri. Diri. Ini kita antar nggak? Antarin ke mana ya? Ini Pak ya. Iya dah. Anak nggak ada tandanya lagi. Coba kali itu bawa-bawa apa kayak? Ini apa ini? Nomor apa ini? Telepon. Telepon. Wah, jangan nomor orang tuanya lagi. Wah, biasa ini. Makanya besok-besok kalau kemana-mana jangan sendiri. Ini nih. Iya. Gua mana ombak lagi kan ombak lagi sedang gedenya. Sendiri. Lu ngapain main-main di pinggir laut lu? Ih. Halo. Ya, waalaikumsalam. Ya, namanya apa? Cocok. Ini apa benar orang tuanya dari Cocon? Iya. Iya, ini terdampar kemarin. Iya, di daerah pesisir. Iya, pesisir belah daerah Rawajati di sebelah sononya. Iya. Iya, saya tunggu ya. Oke. Sih bang, kita nyari orang nggak ketemu. Nggak ada orang, sepi. Udah tadi. Itu gimana tuh? Sih, udah saya telepon dari pihak keluarganya. Orang mana ini? Tadi orang mana tadi, lupa gua. Kampung baru. Hah? Orang baru ya? Aku Iya. baru mau sono. Tapi kan kita suruh tungguin aja. Tungguin. Iya. Orang tuanya kemana emang? Ayo, orang tuanya kemarin tadi udah saya teleponin tadi. Ya udah lah. Ya. Udah urusnya bang lah. Kita mah nggak mau ikut campur Eh, ya. kan lu kemana lu? Kita mau biasa urusan nih. Kita mah nggak mau kalau takut kita mah masalah begini. Udah ya. Yaudah. Assalamualaikum, Bang, ya. Udah, ampura, Bang. Udah ya.